Ja KJT, sprawdź to gówno. Ja Głośno nie robię. a daj trochę głośniej beat. Aha. Jedziesz. Q-Tracks. Witam cię, w mej krainie, tu gdzie żyję, tu wers piszę i synchronizuję się z tym bitem, ziom. To jest niesamowite, bo kiedy to składam, wtedy wiem, że żyję. Klawisze pięknie grałem, kurwa, więc płynę muzycznym obrębie, spacerem idę, nie przyjmuję się innymi, bo wiem, że to moje i tyle. A co z tobą, brat, czy ty też tak masz? No i znowu masz przez ten pierdolony, szary świat. Rób coś od siebie, brat, spełniaj marzenia i bądź siebie wart, tak jest. Właśnie twarda postawa, wiadomo droga, nie jest łatwa. Ja te rapsy będę wam nadawać. Jeden człowiek, jedna armia, player one na bas. No mówię na ramów, mieli liryczny wanda, bo to moja rap zajawa, to styl życia i pasja. W nocy za dnia, na głośnikach ciągle mi kurwa hip-hop gra naćpany, a literami nie mogę po nocy spać. Przez kartki frunę niczym tak. Jeszcze kurwa, wiele tutaj do zrobienia mam, ale nie narzekam, ćwiczę i piszę, by spełnić swe marzenia. Od zera stawiam to co moje, niczym się nie przejmuję. Ja po prostu robię swoje, ten czas pokażę, oni się śmieją, to ja z biegiem lat zarażę ich moją peną.